Hmaisa hitivek ih caan ṭha sunglawi tak in pektu kan Pathian hmin thangṭhat in seh. Tuihni ah ka lungawi zet ih hruaitu pawl duhsaknak ruangah hitivekin Pathian thuthang ṭha phuansuak thei ding ih caan in rak peknak par khalah an parah lungawinak tampi ka nei a si timi kha lungawi thu tawite in ka run sim ta duak duhmi sisehla, Pathian thu kan sim dingmi lamah ka rak lut cih hngalh mai ding ih, tuizing caan ih Pathian thu kan sim dingmi hi Rom bung 8 cang 1 ihsi in cang 11nak sung ta tiang kha si ding. Rom bung 8 cang 1 ihsi in cang 11nak sung ta tiang kha si pei. Cang 1nak in ka rak siar pei. Curuangah atu ahcun tisa duhzawng ih nung loin Thlarau duhzawng sawn ih a nungtu Khrih Jesuh ih a ummi pawl hrangah cun thiam lo cohnak a um nawn lo. Ziangahtile Khrih Jesuh thawngin Khrih Jesuh ah nunnak Thlarau daan cun sual le thihnak daan ihsin i luatter zo. Ziangahtile tisa ruangah daan cu a cak lo ih tisa in a tuah thei lomi cu Pathian in amai Fapa rori misual pian kengin sual hrangih raithawinak ah a run thlah ih taksa ruangpum ah sual cu thiam lo a coter. Tisa duhzawng ih nung loin Thlarau duhzawng sawn ih a nungtu kanmah ah daan ih ngenmi dingfelnak a famkim theinak dingah a si. A tam deuh ding ruangah cang 11nak a netnak te kha ka run siar pei. Asinain mithi lak ihsin Jesuh a thotertu Pathian Thlarau nan sungih a cen asile, mithi lak ihsin Khrih a thotertu in nan sungih ceng a Thlarau thawngin a thi theimi nan taksa cu nunnak a pe ve ding. A thu kan siarmi parah Pathian in a tharin thluasuahnak in peksak seh. Tuihsun ah thupi ah ka rak tar duhmi mi piangthar sinak cu Thlarau Thianghlim ih cencilhnak ah a lang. Mi piangthar sinak cu Thlarau Thianghlim ih cencilhnak ah a lang timi thupi hmangin rak simnak ka nei pei, thlacamnak ka nei ta ding. Cungnungbik kan biak kan Pathian, na duhdawt zaangfah ṭhatnak, na lamhruainak khal Bawipa nitinte kan nunnak ah na langsuakter lehsal ih, Bawipa kan Pathian, tuihni caan ah na ṭongkam thutak phuangsuak thei ding khalin tikcu caan sunglawi tak in pek hrih. Bawipa, minung lam cun cipciar zetin kan simfiang thluh thei lo ding nain a ngaitu kan zate hrangih nangmah lo theihnak a tam sinsin theinak ding hrangah le na ṭongkam thutak kan theihfiang sinsin theinak dingah Thlarau Thianghlim Pathian nangmah rung phuang aw suak in cangvai lehsal aw. Rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hminin thla ka cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian fate kan sinak thu thawn pehpar aw in Paul in hi Rom bung 8nak sungah hin a rak simmi ah kan rak hmuh theimi si. Curuangah Paul in hi Rom bung 8nak a rak sim le veten Pathian fate pawl cu Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl a si zia thu cang 12nak lam in cang 13nak lam khal kan siar vivo a si len cu kan rak hmuh theimi a si. Curuangah a hleice in hitawk ahcun Thlarau Thianghlim ih cencilhmi Pathian fate zumtu pawl nunnak kha Paul in hi Rom bung 8nak cang 1nak ihsin a rak simmi pawl ah khan kan rak hmuh theimi te kha si. Curuangah Pathian fate kan sinak langtertu hi ziang ha a rak si ti a si ahcun Thlarau Thianghlim ih cencilhnak in a rak langfiangter a si ti hi Baibal vekin kan rak hmuh theimi a si. Curuangah hi cang 14nak sung khalah sisehla Pathian Thlarau ih a hruaimi pawl hmuahhmuah cu Pathian fate an si a rak ti ih, cun cang 16nak ah Pathian fate kan si ti cu Thlarau rori in kan thlarau ah a theihfiangter, tiah a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl hi Pathian fate kan si ti cu cuih Thlarau Thianghlim lala in kan thlarau ah a theihter ti kha si ruangah Pathian fate kan si taktak maw taktak lo timi a langfiangnak pakhat cu Thlarau Thianghlim in cencilhmi si maw si lo timi ah hin a si ti hi Baibal lala kan rak hmuh theimi si. Kuat khat Korin bung 2nak cang 14, cang 15nak sunglam khalah siseh, kan rak siar a si len cu khatawk sung khalah kan rak hmuh theimi a si. Cun kuat khat John bung 4nak cang 13nak sung khalah Apostol John in a rak simmi ah kan rak hmuh theimi cu ziang a si ti si len, Pathian in kan hnenah a Thlarau in rak pek zo ruangah cumi in kannih cu Pathian ah kan um ti le kanmah ah Pathian a um ti kan thei, tiah a ti. Curuangah Pathian fate kan sinak langtertu hi Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan sinak in a si ti hi kuat khat John bung 4 cang 13nak sung kan rak siar khal a si len cu kan rak theih fiang theimi, kan rak hmuh fiang theimi a si ti kha ka rak sim duh. Curuangah Paul in hitawk khalah sisehla, cuti vek ih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl cu ziangtin a rak sim sal, ka rak siar nawn sal ta duak duh cang khatnak te kha. Curuangah atu ahcun tisa duhzawng ih nung loin Thlarau duhzawng sawn ih a nungtu Khrih Jesuh ih a ummi pawl hrangah cun thiam lo conak a um nawn lo, tiah a ti. A pakhatnak te ah cuih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi thu thawn pehpar aw in Paul in a rak sim tikah cun cang khatnak sung ih a rak sim vek khan Thlarau duhzawng sawn ih a nungtu, tiah a rak ti. Curuangah cuih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi khatlam zawng kan sim a si len, mi piangthar fate pawl cu zo ah thiam coter kan si timi kha hitawk cang khatnak ihsin cang linak sung tiangah khan Paul in a rak simnak ah kan rak hmuh theimi si. Kan rak siar vek khan Jesuh Khrih a ummi pawl hrangah cun thiam lo conak a um nawn lo, tiah a ti. Curuangah a hmaisa ih run tarlangmi ah khan Jesuh Khrih nunnak hmang khal ihsin Paul in hitawk ah a run sim salmi a si ruangah cuih Jesuh Khrih a umtu pawl cu thiam lo co an si nawn lo a si ti hi Baibal lala in rak simmi ah kan rak hmuh theimi si. Curuangah Jesuh Khrih ah cun Khrih a ummi pawl cu thiam lo coternak ihsin kan luat zo a si ti kha Jesuh Khrih ih kan sinak dinhmun khal in Paul in cang khatnak ihsin a run sim thok salmi ah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah a hlan ih kan sualnak pawl hmuahhmuah khal seh, Adam ruangih sualnak ruang ihsi thiam lo comi kan sinak pawl hmuahhmuah khal siseh, Jesuh Khrih sungah cun thiam in coter zo. Khrih sungah cun ka sim nawn sal duh, thiam in coter zo a si ti hi tuihni caan ah cang khatnak ihsin cang linak sungah a rak simmi ah kan rak hmuh theimi a si. Cun cang hnihnak sungah khan a run sim leh salmi cu ziang a si? Cuih Jesuh Khrih ah cun Thlarau daan cun sual le thihnak daan ihsin i luatter zo, tiah a ti. Kha cuih Jesuh Khrih thotho ah cun ziangtin a rak sim sal, thiam lo conak a um nawn lo ti a rak sim thluh hnuah ziangtin a rak sim sal ti a si len, thihnak daan ihsin i luatter zo. Sual le thihnak daan sung ihsin Jesuh Khrih sungah cun luatter zomi kan si ti hi, hi Baibal bung cang in fiangten in rak simmi ah kan rak hmuh theimi si. Curuangah kanmai thil ti lam le kanmai tuahṭuannak parih rundam kan si lo zia cu hi Baibal bung cang khal in a rak langfiangter betmi a si. Zo sawn ah, Jesuh Khrih sawn ah, Khrih sung sawn ah khan a si ti hi, hi Baibal bung cang in in rak simfiangmi ah kan rak hmuh thei si. Curuangah Khrih sung ih umtu pawl cu, Khrih sung ih a um zotu Pathian fate pawl hmuahhmuah cu kan zaten thihnak sual ruangih thuṭhennak kan tuar nawn lo ding a si ti hi kan rak hmuh theimi si. Ziang ruangah cuih sual ruangih thihnak in thlentu pawl sung ihsin runsuah zomi, luat zomi kan si ruangah a si ti kha cang hnihnak sung khalah kan rak hmuh theimi si. Curuangah Khrih sungah cun sual sung ihsi khalin luatter zomi kan si tite hi Paul in cang hnihnak ah a run langtermi ah kan rak hmuh theimi kha si. Cun cang thumnak te ah, ziangahtile tisa ruangah daan cu a cak lo ih tisa in a tuah thei lomi cu Pathian in amai Fapa rori misual pian kengin sual hrangih raithawinak ah a run thlah ih taksa ruang pum ah sual cu thiam lo a coter, tiah a ti. Kha curuangah Jesuh Khrih ah cun minung tisa daan ih kan tuah thei lomi pawl hmuahhmuah khal kha tuah famkim sakin Pathian fate pawl cu kan um a si ti hi hitawk cang thumnak sung khalah Paul in a run sim lala mi si. Curuangah si, rundam kan sinak khal ih a hngetkhoh tuk lawmmam, kanmah lam mah ṭhum aw hmaisa loin Jesuh Khrih sawn a si ruangah khan a si ti hi tuihni caan khalah ka rak sim nawn bet duhmi si. Cang linak te ka run siar sal pei. Tisa duhzawng ih nung loin Thlarau duhzawng sawn ih a nungtu kanmah ah daan ih ngenmi dingfelnak a famkim theinak dingah a si, tiah a run sim betmi ah kan rak hmuh theimi si. Curuangah Thlarau duhzawng sawn ih kan nun theinak ding hrang khalah tisa ih tuah thei lomi, Thlarau Thianghlim tel lo ih kanmah taksa kawlawngpi, kanmah lawngpi thil tuah thei lomi cu Jesuh Khrih in in tuahsak famkim a si ti hi tuihsun ni caan ah hi sungah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah cang khatnak ihsin cang linak sung tiangah Paul in a rak sim tikah Jesuh Khrih hmang ihsin kan luatnak thu thawn pehpar aw in Paul in a rak simnak ah kan rak hmuh theimi si. Culen a pahnihnak ti ahcun cang nganak ihsin cang riatnak sung tiangah Paul in ziangtin a run sim sal kan rak hmuh theimi ahcun Thlarau duhzawng le tisa duhzawng nun cu ziang vek so a si timi kha Paul in hitawkah cang nga ihsin cang riatnak sungah a run sim lala kha ka run siar pei. Ziangahtile tisa duhzawng ih a nungtu pawl cun tisa lam thil pawl an ruat. Asinain Thlarau duhzawng ih a nungtu pawl cun Thlarau lam thil pawl an ruat, a ti. Tisa duhzawng ih nun le Thlarau duhzawng ih nun kha ziangmi so a si timi kha Paul in hitawkah khan a run sim fiang salmi kha si. Ziangahtile tisa lamzin ruah cu thihnak a si, asinain Thlarau lamzin ruah cu nunnak le hnangam daihnak a si. Ziangruangahtile tisa lamzin ruah cu Pathian doral sinak a si. Ziangahtile tisa cu Pathian daan ah a tlulut lo ih a tlulut thei lo taktak. Curuangah tisa ih um pawl cun Pathian lung an hmuiter thei lo, tiah cang riatnak te khalah a rak sim. Tisa ih a um pawl cun Pathian lung an hmuiter thei lo, tiah a ti. Curuangah Thlarau lam sinak kan dinhmun ahcun ziang lawngah Pathian ih kan lungawiter thei ti a si ahcun Thlarau Thianghlim ih cencilhmi sinak in le Thlarau Thianghlim ih hruainak vek ih nun kekar rerotu pawl lawng khan Pathian lung an awiter thei ih cuih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi, Thlarau Thianghlim cencilh ruangah Thlarau hruainak vek ih a nungtu pawl hmuahhmuah cu kumkhua nunnak khal an co ding a si, tiah in rak sim ih, asinain tisa a tlulut ih tisa ih ummi pawl cun Pathian lung an awiter thei lo ih, an awiter thei lo ih tlunah ziang an cang ding tiah rak sim, annih cu an thi ding a si, tiah khan rak simmi ah kan rak hmuh theimi kha si. Curuangah tisa ih um pawl, hitawkah kan rak hmuh theimi ahcun tisa ih um pawl ti a rak simmi hi zo pawl an si ti a si ahcun piangthar lomi pawl kha an si ti hi tuihni caan ah ka run sim fiang bet duhmi si hitawkah. A hleice in Thlarau lam thil thu thawn pehpar aw in hi Rom bung riatnak sungah rak sim rero khal sehla, tisa ih um a timi pawl cu Thlarau Thianghlim co lotu piangthar lo an si zia khal kha cang kuanak sungah khan a run simmi ah kan rak hmu leh sal dingmi si. Kha curuangah Thlarau ih a umtu pawl cun Thlarau duhzawng in an nung ih Thlarau lam thil pawl khal kha an ruat a si ti kha cang nganak ah in rak simmi a si ruangah piangthar kan si le si lonak langfiangtertu khal Thlarau Thianghlim in in cencilhnak hmangin a si rualrual in cu Thlarau Thianghlim in cencilhnak cun Thlarau lam thil pawl a ruattu pawl khal kha a rak si ti khal kha hi cang nganak sungah in rak sim fiangmi ah kan rak hmuh vekin Pathian fale zumtu pawl kan nun taktak ah hin Thlarau Thianghlim ih cencilhnak lawngin Pathian fate kan sinak khal hi a rak langfiang taktak ih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl lawng hi mi piangthar zumtu taktak kan si ti hi Baibal ih in simmi vekin kan rak hmuh theimi si. Curuangah cuih Thlarau ih cencilhmi pawl khal cun Thlarau lam thil pawl khal kha an ruat tiah an rak timi Baibal in in rak simmi a si ruangah tuihsun ni caan ah Thlarau Thianghlim ih cencilhnak thawn lawnglawng in Pathian fate kan sinak hi a rak langfiang a si ti kha an rak hmuh theimi si. Cule a pathumnak ah cang kuanak ihsin cang 11nak sung tiang tiah khan kan rak hmuh theimi ah Paul in ziangtin a rak sim ti a si ahcun Khrih ih ta sinak cu Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl an si. Thlarau Thianghlim ih cencilh taktakmi pawl an si timi hi cang 9nak sung ihsin kan vun siar a si ahcun kan rak hmuh feng sinsinmi a si. Kha cang 9nak te kha ka rak siar pei. Asinain nannih cu tisa ih um nan si lo. Pathian Thlarau nanmah ih a cen asile nannih cu Thlarau ah nan um a si. Asinain zokhal Khrih Thlarau nei lotu cu Khrih ih ta a si lo, tiah a ti. Khrih Thlarau nei lotu cu Khrih ih ta a si lo, tiah a ti. Curuangah tuihni caan ih a rak ngaitu pawl kan zatein kan theih dingmi ahcun Baibal lala in sim vekin, Baibal lala in theihter rero zo vekin Khrih ta kan sinak taktak cu Pathian Thlarau ih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si maw si lo timi ah hin hitawk sungah a rak langfiang em em mi ah kan rak hmuh theimi si. Curuangah cuih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi Pathian fale zumtu pawl cu Thlarau ih hnaṭuannak khal kha an nunnak ah a rak langfiang tengteng a si ti hi kan rak hmuh theimi te a si. Curuangah tuihsun ni caan ah hi Baibal bung cang sung hmangin kan rak ruat aw kei uh. Pathian fate kan si maw si lo ti hi lenglam ih ta awknak men si loin, lenglam ih mawinak men si loin, lenglam ih zuamnak, lenglam ih langṭhatter awknak men si loin, keimah ih Thlarau Thianghlim ih cencilh taktakmi ka si maw ti hi kan nunnak ah kan ruat fel awk dingah tuihsun ni caan ah ka rak sim duhmi si. Kha curuangah mi piangthar diktak cu Thlarau Thianghlim ih cencilhmi a si ruangah Thlarau Thianghlim ih hnaṭuannak kha amah a nunnak ah a lang. Thlarau Thianghlim ih cencilhmi pawl cu, cuih Thlarau Thianghlim ih hnaṭuannak lala cu a cencilhtu pawl kan nunnak ah a rak lang a si ti hi tuihni caan ah ka run sim nawn sal bet duhmi si. Mi tampi cun pianthar awknak kan rak tah ṭheu tikah hin ziangtivekin kan rak tah ṭheu, ziangtivekin kan rak sim ṭheu ti a si ahcun, leilung tlun ih lenglam lan dan men hi thil ṭha a tuah maw tuah lo timi men ah parah kan rak ṭhum awk ṭheu ih, caan tampi ahcun lenglam pawl hlang tak men cun thil ṭha cu rak tuah theih ve ko e, minung mithmuh ahcun. Asinain cuvek ai hman ih piangthar le thar lo nun a langfiangnak taktak sawn cu Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si maw si lo timi sawn ah khan a si ti hi, hi Baibal bung cang khal in in rak simmi si. A hnuailam cang 16nak sungah ka rak sim zo vekin Pathian Thlarau cun kan thlarau ah Pathian fa kan sinak kha in theihfiangter tiah a ti. Curuangah Pathian fate kan sinak langtertu hi Thlarau Thianghlim ih cencilhnak ah a si timi te hi tuihsun caan ah a thu kan rak simmi sisehla, a ngaitu kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen.